Belai khairokma sisa, tini belai uansugwi maya jat kaisa ani Bidhan Sabha no bisingo no mo Koloi bosti, borok belai ang tini Mongia kamio bazar tongmani, lamao tini bazar bandi lamao phaimani lamao Koloi bostini borok rok tini belai no kirima singsa khai gari accident wngkha. Moni bisingo prai sat hoite asto jon injure wngbaikha, kaham injure wngbaikha borokni. O jagani Mongia kamini borokno refer khai rwkha o jaga GB hospital o. Ang khnakha, hai phano ani Bidhan Sabha tongmani bisingo ang phaimaliya. Tabuk ani Bidhan Sabha paimani bisingo ang borok bai malai phaikha, borok bai kok salai phaikha. Tei borokni ja bithi bwrai nangmani ang jotono chubanai. Ishwar borokno tini kaham kwrwngkhai tobo banchikha. Ishwar borokno khairokma bai tini kuno wngliya. Kisa misa sago dukhu mankha. Baksa serious condition tongo. Borokno ang doctor bai kok sakha. Ang Ishwarni thani prarthana khainai. Dotino jara accident wngwi phainai rok dotino kaham kwrwngwi bachathung, dotino kaham kwrwngwi bachaui nogo kiphil thangmani thung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio. Tei Ishwar tei mwtwi hai ta khaisi thung, karon uroni jara Biraikangni bororok tei Tripura bostini bororok, Koloi parani bororok belai bisingo mo last border ani Bidhan Sabhani bisingo last border, prai ekdom yang Ambassa border, yang Ganganagar border khlai mo. Uroni bororok tini sago dukhu mangwi phaikha, phaimani hwnkhe takhuk kha kisisa dukhu mankha, bokhorogo dukhu mankha, hai phano bono tabuk doctor rok bono dressing tressing khai sili tili rwi bono jugwi rikha. Sir, khorok bwswk injured wngkha, tabo serious tabo? Serious motamuti asto jona. Asto jona. Asto jona ni bisingo khoroksa no yakarikha, tei sat jona tongo tabuk. Sat jona pura ekdom serious wngjak, mo ang nai tongo. Sir, bongni arthik sahajyo rang. Ang borokni nangmani ang nai khainai, ang personal bai bongno chubanai, karon ani Bidhan Sabha ni bororok besirbak bigra bororokno, kwrwi bororokno borok ang nainai borokni. Tam malkhung bai borok tini phaimani Commander Jeep Max tongmani, karon norok joto sangbadik rok nukkhuna o je jaga Koloi bosti hwnwi kaisa tongo mo, agi 35 bosoro kuno lama hwnwi kwrwi borok, twisa twi himbo borok. Jokhon chini sorkar phaimani pore, ang jokhon Mongia kamini BAC ni vice chairman wngphuru, ang uro DM bai salai yakui, uro lamani kaisa bebosta khairikha. Ang niji bebosta khairikha. Abo uro bongni Koloi para thanani bagwi kaisa it solingni khai tongo. Ang mo World Bank o dakha mo, World Bank ni jokhon o chini forest land ni jokhon manai, aphuru hwnkhe chwng joto o lama kaham wngnai. Sir, obo ki patimungo dusi sabono romnani? 35 bosor chini bororok, 35 bosor Bamfront sorkar sason khaikha. Chini borokni sorkar hwn, borok kwrwi borokni sorkar hwno. Lama bolte kwrwi mane kwrwi. O bororok je borok twisa botok himbo twisa botok agi. Koloi bostini phainani borok sapung nango sapung. Chini sorkar phaimani pore 2018 ni pore ang o lamano khairikha. Agi lama kwrwi, kuno bebosta kwrwi. Hai phano tabuk borok gari motamuti choli mano, bwswk kaham khe choli maya kho. Chwng o lamano kaham khe khairina. Belai hambai.